Díochait is mu Laura agus sin na ceircéile Berlin an tatan seo ar Nuacht Cúla4. Tá léomhatónar siúil faoi lothead chun airgad a bháiliú le hí scléróis ulrach. Tá ar níos mú na 10,000 duine in Éidean, mar sin peagsústa leabhar agus bí a léamh ar wathe le cúis ionintach. Thug Seán cuairt ar chathair saibhín chun de chéirí ina bhfuil panel ar siúil do glasbhealach nua. Is bás na sábhailte do chuisethe agus glúas rothathe iad gasbhailí atá siar ó chrácht agus cuireann siad go mór leis an bubal mar sin. Bunaíú an chéad ghíomhrí blóir lán gaeilge le déanaí agus tá an gléas réile seola go pobail lán gaeilge timpeall na tíre. Is urla sí sláinte iad a chabhraíonn le duine má bhualann taobh críad agus inis tá siad ar fáil le tuairtha in Gaeilge. Thug Joseph Court ar wadrad ar ban an lurg a dhéanann sár obair chun aon dhúchasacha in Éidean a chuomhnú agus a chosint. Úsáideann se a scileann na blachtarachta chun mincanna aimsiú, ana bhí a dhéanann dochar gon timpeallacht in Éidean.